Bubagrani Tipramotha ni Siklarok Khowaya Amsaini Tula Shigor Eba Kheba Sabis Asramari Assembly Constituency ni Andar Khobjago Omo Kami ni Mungkai Dina Kepra kami Hinjago Bubagrani Tipramotha ni Siklarok kami berai tei baglai tongo tei manthagia jagao Bubagrani Sorkar chini Tiprasarokno belai nayo thumani gunda wngthun samani mairum wngthun nungmani tui wngthun jottono kami berai lukurokni je nangmani abono bagui tonglaio Bubagrani Sorkar Tipramotha omsulbai chubamani thaigia Sorkar to sorkarni samung khaino tongo tei party ni sengrarok party ni samung khaino tongo tei baglai dofa hamgrani samung tanglai tongo Tiprasa bahai ke hamjaklainani omono Tiprasa hamjaklaimani mari Yango chini YTF Khowai district ni secretary chini Tafuk Sudip yang chini block committee ni Sabis Asrambari block committee ni working president borom gonang chini Rokus Debon belai saktari party ni samungno nijini khlaitai ini khailai tongo